Nā, nō te rā nei i tū ai te whakataetae kapa haka ā-rohe o Wairarapa ki Te Awakairangi, anā, ki roto i Te Whanganui-ā-Tara. E rima noa iho ngā kura tuarua i takatū ake ki te whakataetae, i reira a Hetaka ana e mātakitaki ana. Te kanohi o Haka o Waiata ki roto o Te Awakairangi. Koinei te whakataetae kapa haka o Wairarapa ki Te Awakairangi. Ko ia e noho teina ana ki ētahi atu rohe, he tokoiti noa ngā kapa whakataetae, ā, kāore e waiata mai ana ngā ingoa rongonui pērā ki ngā toa o te whakataetae ā-motu a Rākaumangamanga. Ēngari he ātaahua anō kua toko ake, he whāngai ki te hunga kāore i te tino taunga ki tēnei mahi. Ahakoa mā mai te kiri, ahakoa pano mai te kiri, ahakoa nō tāwāhi kē, kai te tū. Ko te mahi nā mahi a kui mā koro mā. Anei tētahi rōpū he whitu noa ngā kaihaka. Koina anō he rōpū ko tēnei tana tūnga tuatahi ki te atamira. Ēngari kai te tū, kai te tutuki. Tū tēnā rōpū i runa i te harikoa. Koina noa iho tāku, te harikoa. I harikoa te tū, i harikoa te mene mai, i harikoa nā tātaki. Ā, engari haruru mai nā tama i roto i te wā o te haka. Nā reira, kāwani kē. Nei ahakoa Hainamana mai, Māori mai, Pākehā mai, ko te painga atu kia maumahara Aotearoa whānui, ko wai te tangata whenua. Ahakoa te āhua ngahau he whakataetae tonu kai te haere, koinei te kapa o te whānau tahi. Kua tū hei māngai mō te rohe i ngā whakataetae ā-motu, mai atu i te tau 2002. Ko tēnā tāu, ko te iwi e. Ahakoa ngā ekenga o tau kē, he uaua ka taea te whakakoakoa i te kaiako o te kapa. Ā, tōna pai. Ā, ko te tikanga, ko te tikanga me pai ake i tēnā. Tū mai, hinga mai rānei he hua pakari tinana kua toko ake mō ētahi. Maha o pekepeke haere i runga i te ātamira e kara, i kaha koe whakapakari tō tinana mō tēnei rā? Hoai, hoai, i, i te, i te prakiti au i te kāinga, tuits, tuits! He pai, he pai. He painga whānui kua puta mō ngāi tauhou mā, mō ngāi tautōhito mā hoki. Heta Gardiner, Te Karere.